Shabash. Tuni vang nga khat a kipui a town lang kijot jeng lou le ti he. Hoi, gucha, kasum, kasum. Hoi lang koi mi phalou jong hia. Angol nei ham kati chu bai. Hiche numei mit chu khat seh seh dinga nangin nahinkho nakisuh genthei jing hi. Angol nei ham kati chu. Ama nagelkhoh sanga na inchen na louchen nagelkhoh joh a phajo lou ding ham. Henge Son, angol kahitai. Lungsetna a angol kahitai. Bai, Jason, Rivka chu lungset dihtah a kalungset ahitai. Ngaiyin. Lungset kiti hi semthu thei ahipoi. Lungset dihtah nanei teng hena nate. Hiche sum hi lan lang, Rivka chu Singapore a mit gajen sah tan. Napanpi kangaichai. Nang nahet them lou le koin ahet them ding ham? Ei thei hih e bai, kagel thei poi. Kilah jingin. Nang ding kagel hi nang ding. Itile nang ding kigel lou a ama bou nagel ham? Ahipoi Son. Nang kaloi pha pen, katahsan pen. Nang nahet them lou le, koin ahet them ding ham? Nang ding kagel hi bai, nang ding kagel hi. Ipi tile, nang ding kigel lou va, nang ama ding bouseh nagel ham? He u. Hey, Rivka. Thuvi. Ngaidam e. Ipi la kap nahim? Kap hih in, kap hih in. Namit na, nalhilun hi kave jou poi. Kipah tah a hinkho naman ding bou hi ken kadei. He u, hoiya neidalhah got ham? Kipah tah a hinkho naman ding bou hi ken kadei kati chu nahet lou ham? Ken vang imacha kanei jou poi. Genthei hahsa kahi bouve. He u, hichanpi hi kei jeh a genthei hahsatna nathohna ho thon gel hih in. Na umlou kah a in le lou tamtah kana chohdoh ahitai. Chuho jouse chu nang jeh ahin, nanga ahi bouve. Chule kei jong nanga kahitai.